Sobota i święto świętego Marka Ewangelisty. Towarzyszył świętemu Pawłowi Barnabie w ich podróżach misyjnych, a Ewangelię, którą według niego czytamy w Kościele, czyli spisaną przez świętego Marka, spisywał słysząc właśnie te słowa opowiadania o Chrystusie z ust świętego Piotra. Dzisiaj jednak chciałbym zaprosić Was do modlitwy, do której zachęcają również biskupi, o deszcz, o to, by nie zabrakło nam pokarmu, aby cokolwiek mogło wyrosnąć. Wiecie doskonale, potrzebna jest woda. A więc we wspólnej modlitwie prośmy Boga, aby zespał deszcz, tak potrzebny całej ziemi. Niech taką inspiracją do modlitwy naszej prywatnej będzie pieśń, którą modlimy się od kilku dni na koniec każdej mszy świętej. Abrahama, w Tobie moc i dobroć sama, wejrzyj na to ludzkie plemię, a deszcz żyzny daj na ziemię. Niechaj zna lud prawowierny, żeś jest Pan Bóg miłosierny, a my Cię znamy.